खुलुमो जतन तिनी खुमलुं प्रेस क्लब नि बिहाबंगै सोंथिनिरो काइसा प्रेस मीट मा खायना नांखा खायमान हिंगांके सों आगिबो वाइसा सों प्रेस मीट खायका स्पेशली kokborok no roman script by suggestion unten nei सों प्रेस क्लब प्रेस मीट खायमानि abon bisini bo सों saklai kya sini tripura hastini jot organizations tomani jot moti kokborok no roman script by sinani ni jara support khai sungbor ni logi tongo te sungbor no support khayo ge tini bo haino hai TSF borok Tripura Students Federation borok tini kaisa press meet khai borok declare kha je phainai August talni 28 paragontani 12 hours ni borok pon strike borok dakukha okay borok dakukmani borok Tripura to dakukliya borok selected places dakukha jemon hatai kotor Songpongnagar Bisramganj Hezamara kete Monogat abo haijagara ge borok niyo je kokborok no script roman script by abono sing full support khayo tani support khai nange sing bahaino kok tuma thumnai rok sing bahaino especially sing script ma sayo sing kok ma sayo a jagao sini roman script by sinyang thangange sini belai ke sini pura sing kaham ke simano karon tabung je pura yang jokung khamong ka pura samna ke pura english no visually international english bahaina abono ge sini tripura bahaino logo je singoro official language kokborok by bengali phano nang jebro lekha sinani thanga prong ge sing english baino ma pori english baino ma siyo so kok simi se oino kok by bangla ba kok roi ma sapano nganga abon logo loge te kaisa kok bhain sanan klayo je sini amani kok omo ang tam by sinai ang tam by sanamu song omani rights tong anga bhaino kha khayo je TSF je steps night on eba TSF sarapono financial ke kubuini organize doctor oma hai jo step night on anke sing haino bui bhaino nor bhain support khayana nani sing kha khayo bele bele kana hambai hain haite shama ya farosan Tripura Indigenous People Press Association ingai TIPPA ni ingai sing belai keno sini bekhabai sing support khlayo tamni bagai hangke sing jotono saimano roman script kaisa abo je script abo tabo international je script abo belai kheno klaiko khni mano tamni himba bini je letter abo 26 letters gangke kabangma alada bangla script fan hindi devanagari fan hindi abo ke kabangma letter tongo sinani tai khlaitini akar rosika duduka rosuka ramon kabangma jamila tongo aboni bagai sing nai ka sithai ni bagai gangke sing roman script no support khayo agini simi bo sing support khayo tabo bahino support khainai inka gale bele khano hambai maya foro agi bahino sobaro khlaiga TSF ningthung TSF ungthung ba kokborok movement khainai ro ungthung je sapano borok je roman script no chajagi borok je choba khlayo a jaga ono sing bahino support khlayo om haikeno tabo buskang ni fainai 28 August sombaro je आंदोलन खालायनायनि बागै जबा खालायनायनि बागै TSF रक जे बन्दा माने आबनो जों फुल्ली सापोर्ट खालायो सिनि आवाय मुंनि बिसिंतै बरनो जों जे मानतै जों बरनो चुबानाय जों बरनि अजे दाबो मु रोमान स्क्रिप्ट नतै जे बन्दा मनो जों TIPPA एबा केबा Tripura Indigenous People Press Association नि जतो आदम रगनो जों बरनो सापोर्ट खालायनाय हामबाय belai ke ambai maro tamni doi inke tini jeng joto lokro ni buskango maple ke thaimani kom ka bono tini Agartala Press Club TSF ni bakhak tei buskang ni 28 August salmayo baro kontani bagai je TSF ro bonda company borok ni bonda company kan ke roman script no kokborok by sijaknani sanmungo borok je 28 tarikh bonda company borok ni bonda company thaimke dolayo hatai kotor Songpongnagar Bisramganj Hezamara
angke khumulung amsai abo haike borok saklaika borok ni sanmung je Roman script ni Roman script bai no srijaknang ni je borok sanmung khorang tisamani bonda kokmani o bonda kokmano जों TIPPA photo media association ingei जों fully borokno o bonda kokmano support khlaio जों tamni bagui support ma khlaika himale जों tabuk .com ni jugo haikaba digital ni jugo kokborok Roman script ngake abo haino je chini kok tuma sithaniwo गोबां मा chini kokborok bai sithaniwo bangla bai chini kokborok no soi pronunciation phaiwi mania abo hairo गोबां मा word dong news sithani ro aborok no sum use ma thayo ngke abon bagai bangla bai sithini ngke chini kok je जों bokhani kok no soi ke borok ni bwskango tubnani bagai sithogya ngke Roman script je English Roman script bai ngke whole world to tabuk English je Roman script ngke jotono bujiya phanung thung tabuk Tripura hastani ba India ni bising ba jikuno state of phanung thung English bai sikana ngke bo mane tamna ucharon le thlaiman gao kokborok je Roman script ta ngke abon bagai जों tabuk abon bagino जों borok ni TSF ni je ringjak bonno जों photo media association ni bakhaktei lai khangjak salo जों Agartala press club o TSF ni dabukjak Roman script no tei je borok ni je andolon no Agartala press club जों press pit ni bisingti bo joto borok ni bwskango phai saklaika je kokborok Roman script no tei जों photo media association haikaba जों TIPPA media o je samung tan tongairo जों jotono Roman script no support khlaio hinai जों press media bisingti saklaimani angke tini aboni bagino जों tini je borok TSF je samani je press media khlai saklaimani bwskang salo borok ni bon Roman script ni bon ta kokmani o bon no जों fully support khlaio nei sanani bagino जों tini norok ni bwskango koktuma thungai bwskango जों ma phaikya aboni bagai tabuk जों chini hasteo kobangma tam hnai devanagari bangla जों amahai mane tam hnai bono amahai bitorko जों thaiyawi जों srai kino norok no sakhaini ni bagai tei जों tini press meet norok ni bwskangma phaikya bwskang salo Roman script no tei tumung no tebuk otor soba thainani bagai jesa সংগঠন phano saklaike जों bwskangni sala abono जों one shot nai tamni ke जों TSF ni adastai je bonda kokjak o bonno जों sakbai thangai borok bai baksa tongman ya phano जों koktuma awai khaimani bisingtei borokni bebat borokni bonda kokmani Roman script no hamjagai Roman script no bai sinani bagai sanmungo a sanmungo जों borok no subarai